Far posta ó Hargadóibh ó Fashlik Slán Gilgit Stéis Báis. Gefar áhórab ag gabaile go dtí na naichlog anach. A strofa a chuir bundí go dtí sápéil naibhide sa sápéil buide sa Chaislán in am de achan a dóíag a máireach. Agus dead an rásad tá sé churanúil do nuachtain geisgirt go bhfuil sé beartathe airfort a thógant lámh le bailin talla i maill na céirigh. Seo tuiscin céad olmhór atá ar ceann sibéal ó dínachan scanán Star Wars a hapadáin. Pictar gur níag an charactéir Luke Skywalker a enam nófar an Tairfort. Dúirt mar Hamill agus é caintle nuachta geisgirt gur lámhór a bhí ann agus airfort enam hina dhéag. Chuir go bilún euro a chusnóid an Tairfort agus binigad clísgelt an deisgirt. Clúsgelt an tuisgirt a lébagí mar Junior Fari. Turing ledger tmónaniu go méid fógra go lua ó fartí in a géal go mé an cólar condain neus bla is rabóho Frank McBurty mar gheadaharig fin a géals na techa netrúil a gantar bardis leanna finnin. Níl se seo jebni hig an cólar Frank McBurty a te se réitse ag fansi údrasaha a bartí in a géala RT vadi na géaltas go tanóna goró cantina le Frank McBurty le gnéise mar gheadahar. Iadar ceamahin ag fan na géal sa cheantar sin Garvan Connolly is Culna Gargin. Dógar an taréide heis Joe McHugh bhfuil muoine de 132,500 euro ar fáil obair a dhéanú ar chéanna agus éisina ag céanna ar fud go na ngáil. Dúirt sin Tara McHugh gur obair heabháilteach do chuid is mómh is a dhéanú faoin muoinú seo. Cur muoinú 4,000 euro ar fáil obair heabháilteach do dhéanú ag partí chorain in dói. Agus bhí 2,500 euro obair heabháilteach do dhéanú ag inisfigad airn. Ach dúirt anialtar mar a chuirla chunda go na ngáil cahal mag sibhne gur ewer Gina an leid airigid a cadíú den na hebras heabháilteach na céine. Dúirt Jack a dastí na wadní smó airigid leis an chláidebre a tegan chóirle a choirigí.